къушла уяларынг, чыранларынг, бугъейлеринг, Ата джуртум, Малкъар таула. Биз келгенбиз сизни ючюн, ант этгенбиз сизни ючюн, джан берликбиз сизни ючюн. Къан тамырым, Малкъар таула, кёп термилдик сизни ючюн. Къайтып келдик кёрюр ючюн, сизни кёрюп ёлюр ючюн. Джаным, къаным, Малкъар таула. Тёппелери кёкге кетген, этеклери тюзге джетген, ашхамлары салкъын этген, тамашалы Малкъар таула. Саулукъ берген арзанларынг, накъут-налмас хазналарынг, сыбызгъылай назмуларынг, кёз джарыгъым, Малкъар таула. Биз келгенбиз сизни ючюн, ант этгенбиз сизни ючюн, джан берликбиз сизни ючюн. Къан тамырым, Малкъар таула, кёп термилдик сизни ючюн. Къайтып келдик кёрюр ючюн, сизни кёрюп ёлюр ючюн. Джаным, къаным, Малкъар таула. Тюрлю-тюрлю тереклеринг, татлы-татлы кёгетлеринг, оюу-оюу этеклеринг, танг джарыгъым, Малкъар таула, сууукъ-сууукъ шауданларынг, гелеу-гелеу къауданларынг, терендиле шурхаларынг, джан тамырым, Малкъар таула. Биз келгенбиз сизни ючюн, ант этгенбиз сизни ючюн, джан берликбиз сизни ючюн. Къан тамырым, Малкъар таула, кёп термилдик сизни ючюн. Къайтып келдик кёрюр ючюн, сизни кёрюп ёлюр ючюн. Джаным, къаным, Малкъар таула. Салам алейкум. Кюнюгюз ахшы болсун, багъалы къонакъла. Хош келигиз. Бюгюн бу жарыкъ жыйылыуну биз малкъар халкъны къыраллыгъы къайтарылгъан кюннге жоралайбыз. Бизни байрамыбызда кёп къонакъ барды. Аланы ичинде кёчгюнчюлюкню сынагъан, анда тууп, ата журтуна къайтхан бизни огъурлу таматаларыбыз. 1957-чи жылны башил айы. РСФСР-ни Президиумуну Баш Советини оноу бла малкъар халкъны автономиясын жангыдан къурайды. 1991-чи жылда Россия Федерацияны биринчи президенти Борис Ельцин малкъар халкъгъа сынатхан къыйынлыкълары ючюн къыралны атындан кечгинлик тилегенди. Ызы бла Къабарты-Малкъарны президенти Валерий Мухамедович Коков 28-чи мартны малкъар халкъны къыраллыгъын къайтарылгъан кюнюне санап, ол кюнню байрам кюн болгъанына указ чыгъаргъанды. Малкъар, сени тауларынгда сюелсем да сын болуп, мени санга сюймеклигим турур тауда жыр болуп. Алан байракъ, жырлы байракъ, шуудайды тау элледе, кюнлюмледе, чегетледе. Кёксюлюгю, кёк чууагъы, акълыгъы уа танг баяуу, ортасында Минги тауу, агъарады умут тауу. Кёксюлюгю, кёк чууагъы, акълыгъы уа танг баяуу, ортасында Минги тауу, агъарады умут тауу. Беш тау элде шуулдагъан, бирлигибизни сакълагъан, къыйын кюнде эс тапдыргъан таулу байракъ, таулу байракъ. Кёксюлюгю, кёк чууагъы, акълыгъы уа танг баяуу, ортасында Минги тауу, агъарады умут тауу. Кёксюлюгю, кёк чууагъы, акълыгъы уа танг баяуу, ортасында Минги тауу, агъарады умут тауу. Бу залда олтургъан таматаланы намысларын кёре, кёрген къыйынлыкъларын айтмай кетсек, ушамаз. 1944 жыл, 8 март. Бу кюнню эрттенлиги халкъыбызгъа аман бла атып, эшиклерибизни жапхан эди. Къолуна сауут алыргъа онгу болгъан эр кишилерибиз Ата журтубузну къоруулар ючюн къанлы сермешледе жанларын, къанларын да аямай кюрешгенлерине да къарамадыла. Малкъар халкъ уллу хорламны кюнюн келтирир ючюн Къызыл Аскерге сабийлери ашар гыржынын бергенлерине да эс бурмадыла. Адам улу тёзалмаз къыйынлыкъ келди таулагъа, малкъар халкъгъа. Ол къыйынлыкъ мартны 8-чи кюнюне тюшген эди. Тиширыуланы жарыкъ кюнлерин къарангы этди. Малкъар халкъны Орта Азиягъа зор бла кёчюрдюле. Аланы санында 16 386 сабийле, тиширыула 10 000, къартла 284. Аланы барысын да 14 эшелоннга сыйындыргъан эдиле. Битеу миллетни жокъ этер муратда. 220 000-нге жууукъ малкъарлыны кёчюрюрге СССР-ни оноучулары Къабарты-Малкъаргъа 20 000 аскерчи жиберген эдиле. 2 сагъатны ичинде малкъар халкъ кесини къыраллыгъын, жерин тас этип, Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине зор бла кёчюрюлдю. Жюрегими тырнап тургъан сёзлени жыргъа салып, тенглесизге айтама. Тау миллетим, кёп жарсыудан чыкъгъанса, тут башынгы ёрге, халкъым, уллу сыйгъа тыйыншлыса, миллетим, кёбей, жашна, тау халкъым. Тут башынгы ёрге, халкъым, уллу сыйгъа тыйыншлыса, миллетим, кёбей, жашна, тау халкъым. Уюп тургъан уяларын чачылып, керти атып. тюз этип, Малкъарымы къум тюзлеге къуйдула. Тауларынгдан терк айырылып кетгенсе, жерлеринги сен иесиз этгенсе, анча жылны къан, жилямукъ тёкгенсе, акъгъан жилямугъунг сени Азиягъа дарман болгъан къумлада гоккаланы чакъдыргъан. Акъгъан жилямугъунг сени Азиягъа дарман болгъан гоккала бла къум тюзлени жашнатхан. Акъгъан жилямугъунг сени Азиягъа дарман болгъан гоккала бла къум тюзлени жашнатхан. Сау болугъуз. Уллу Ата журт урушну кезиуюнде Уллу Хорламны кюнюн келтирир ючюн, къанлы сермешледе жигитликлерин кёргюзтюп, Совет Союзну Жигити деген сыйлы атны берип, ызы бла, была малкъарлыладыла деп, артха сыйырып, ненча малкъарлыны намысын тюшюргендиле. Халкъыбызны бир-бир жигит жашлары уа ол атха эки кере да тийишлиликлерин кёргюзтген эдиле. Алай не медет, малкъарлыла, кёчгюнчюле. Кесин къоруулар онглу болмагъан халкъны сынагъан азабын айтып айталмазчады. 13 жылны ичинде малкъарлыла жашагъан жер картада жокъ эди. Жокъ этер ючюн кёчюргендиле. Ма ол заманда Уллу Хорламны кюнюн келтирир ючюн малкъар халкъ къолундан келгенин аямагъанды. Кими къанлы сермешледе, кими къум тюзледе, сабанлада, шахталада. Орта Азияда малкъарлыла ёлебиз деп къоркъмагъандыла. Киши жеринде асыралабыз деп, анга къыйнала эдиле. Кеси журтунда къабыр орун тапмагъан ахыратда да тынчлыкъ тапмаз деген сёз андан бери жюрюйдю. Къырал оноучулагъа жетдиралмагъан тилеклерин, жарсыуларын халкъ жырларында, назмуларында айтханды. Минг кере шукур болсун Аллахха, энди халкъыбыз туугъан жериндеди. Сюйген тауларыбызны къойнунда миллетлик бетибизни сакълайбыз. Уллу палахдан къутулгъанлы, энди кеси оджагъыбызны бютюн да бек багъалайбыз. Хар таулу ана ёз арбазында сабийлерини ёсгенине къууана жашайды. Санга алгъыш эте чыгъама тангнга, сени унутурча кюн туумаз манга. Буз кибик сууукъ сууларынгдан къандым, сени тансыкълап жилядым, къууандым. Сенсиз насып болмаз бир инсаннга. Къор болайым, туугъан жерим, мен санга. Къургъакъ къарынгда аякъ тауушумну къайда болсам да турурма эшитгенлей. Ол жашил жайынгы, ол акъ къышынгы не узакъда да турурма кёргенлей. Насып да, къууанч да сенсе хар саугъа. Къор болайым, туугъан жерим, мен санга. Сени жолларынг ётедиле бары жюрегим бла. Ала бары бийик. Жырлагъанларында тынгыладым, тиллерин билген кибик. Юй, гыжын, суу да сен бересе саугъа. Къор болайым, туугъан жерим, мен санга. Санларыбызда къан сени къанынгды. Жюрек кючюбюзню алгъанбыз сенден. Жюрегибизде жыр сени жырынгды. Таймай къатлайма мен кечеде, кюнде. Бар насыбы да сенсе жаны саугъа. Къор болайым, туугъан жерим, мен санга. Не уллу азап чекген эсек да, миллетибизни сакълаялдыкъ. Аны ючюн а бек алгъа биз тиширыулагъа ыспас этебиз. Халкъны ёлюмден ала сакълагъандыла. Ала ёсдюргенле жангы тёлюню. Къыйынлыкъны бек уллусу да алагъа, таулу тиширыулагъа жетгенди. Махтау, махтау дунияда битеу тиширыулагъа, ууакъгъа, уллулагъа, энди тууарыкълагъа. Олтурады Гуржабай эше, ариу чырайлы жаш ана. Къарай-къарай бешикдеги къызылуурт жашчыгъына. Жашчыкъ а жукълайды татлы, бетине ингилик ура, тынчлыгъы уа аманатлы, анасы ма а къарап тура. Жукъу арасында жашчыкъ кеси аллына кюледи. Жукъ айырмай къагъанакъчыкъ, тюшюнде ол не кёреди? Кёз ачмай, жашчыкъ эснеди, къычырып жиляй уянды. Алай анасын эследи, тохтады, кюлдю, къууанды. Ол къууанч бушуу да сынай. Ёсер, уллу киши болур, болса да ол анасына сабий кёрюннгенлей турур. Не айтсам да, не этсем да, ийнанама деп турсанг, башха манга керекмейди, сен мени ангыласанг. Башха манга керекмейди, сен мени ангыласанг. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Сени къара кёзлеринги кёрмесем, кюн бузулду. Урласанг да жюрегими, дуниям жарыкъдан толду. Урласанг да жюрегими, дуния жарыкъдан толду. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Мен сенден бир бек тилейме, къарама башхалагъа. Сюймекликден жюрек толад, сени кёрсем аллымда. Сюймекликден жюрек толад, сени кёрсем аллымда. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Ой, орайда таулу къызды, ой, орайда сюйгеним. Жырла энди, ой, къобузум, ариуум бла тепсейим. Тепсер кюнлерибиз кёп болсун! Халкъ жашагъан жерде жангы тёлю кесини ёсюу жолун, айныуун андан ары бардырады. Ариу адетлеге тийишлиликде жашау къураргъа излегеннге не заманда да махтау берилгендей келеди. Тюзлюкню баласыса, къарайса кёкге, гюнахсыз жаша халкъым. Терсликни да кёрдюнг, сынадынг сен аны ажымсыз. Жаша, халкъым. Жанны жюрегисе, жюрекни жаныса, ой, журтум. Тюнене, бюгюн да, бюгюн да тамблада сенсе, журтум. Жанны жюрегисе, жюрекни жаныса, ой, журтум. Тюнене, бюгюн да, бюгюн да тамблада сенсе, журтум. Таурухну таурухуса, билеме аны эртеден. Жаша, халкъым. Ой, хар ненг да бир шамды, сейирсе тюшгенча кёкден. Жаша, халкъым. Жанны жюрегисе, жюрекни жаныса, ой, журтум. Тюнене, бюгюн да, бюгюн да тамблада сенсе, журтум. Жанны жюрегисе, жюрекни жаныса, ой, журтум. Тюнене, бюгюн да, бюгюн да тамблада сенсе, журтум. Жарыкъны жарыгъыса, тангыса, билеме тангны. Жаша, халкъым. Тауунда, тюзюнгде да тиеди кюню насыпны. Жаша, халкъым. Жанны жюрегисе, жюрекни жаныса, ой, журтум. Тюнене, бюгюн да, бюгюн да тамблада сенсе, журтум. Жанны жюрегисе, жюрекни жаныса, ой, журтум. Тюнене, бюгюн да, бюгюн да тамблада сенсе, журтум. Тюзлюкню баласыса, къарайса кёкге гюнахсыз. Жаша, халкъым. Иги сёзню бычакъ кесмез, иги сёзню боран элтмез, иги сёз отда да кюймез, иги сёзге багъа жетмез. Иги сёзсюз жашау неди, тузсуз ханха теппе-тенгди. Иги сёзню айтхан эрди, акъыллы жюрек кенгди. Иги сёз жомакъды, жырды, сёзю барны кючю барды. Иги сёзсюз дуния тарды, жюрек жол да къарангыды. Тоюнг, къууанчынг — иги сёз, кюнде жубанчынг — иги сёз, кюнде тыянчынг — иги сёз, къаманг, тулунчунг — иги сёз. Иги сёз жол нёгер болады, къыйын кюн биргенге барады. Заргъа ырысхы къонмайды, эртеден белгилиди ол. Анга бир юлгю айтайым, ма былай болгъанды бир жол. Къалай эсе да, бир жарлы баш уруп баргъанды ханнга. Жарлылыгъыны юсюнден Тарыгъып айтханды анга: «Ырысхым аз, сабийим кёп, къыйналама, уллу хан», — деп. Жарсыгъанды, тилегенди. Сора хан аны сёзюне тынгылап, былай дегенди: «Ахшы, былай болсун энди, жукъумдан кесинг сайлагъан эки ат берейим санга. Хоншунг да зарланмаз ючюн бир атны берирсе анга». «Угъай, — дегенди тилекчи, — келмегенме хоншум ючюн, алмайма эшек да, ат да. Хоншума да берлик эсенг, керек тюлдю бир зат да». Алай айтып, жарлы киши бир зат да алмай кетгенди. Баям, алай боллугъун хан алгъадан билип этгенди, тилеп айланмаз деп энди. Сууукъ жерле ётдюле, жылы кюнле жетдиле. Энтда жаз башы келди, жай бла акъ къышны бёле. Ариу кюннге къууана, мен жырлайма анама. Сора жазгъы кюнлени келтиреме аллына. Жырла-жырла, жюрегим, анама сюймеклигим. Жырла кече да, кюндюз, кёзюмде, ол къалырча кёлюмде. Чырылдайла чыпчыкъла, кёк алала къырдыкъла. Тёгерек башы жашнай, хар жерде жашау къайнай. Ариу кюннге ушайды анамы ышаргъаны. Жарытады ол мени, жылытады ол мени. Жырла, жырла, жюрегим, анама сюймеклигим. Жырла кече да, кюндюз, кёзюмде, ол къалырча кёлюмде. Жырла, жырла, жюрегим, анама сюймеклигим. Жырла кече да, кюндюз, кёзюмде, ол къалырча кёлюмде. Къабарты-Малкъар уллу Россейни санында жашау этерге, айныууну жолун къураргъа жаннетге ушагъан аллай мисир жерди. Намысха, жигерликге, адамлыкъгъа табыныу Къабарты-Малкъарны халкъларын баш магъаналарыны ышанларына саналады. Быллай халкъла жашагъан республиканы алжаусуз сюйген, сыйлагъан да этерге керекбиз. Тауда къанатлы жырла эшитирик, тау гюлледен такъыя бёрк эшерик. Бизге, Малкъаргъа, шуёх халда келсин, тау къушлача жигит эрлени кёрсюн. Чочхор сууну тюбюне къоркъмай кирлик, ыранда жугъутур сюрюню кёрлюк. Насыпны жерине, Малкъаргъа келсин, суула къайдан башланнганларын билсин. Таугъа келсин, кеси таугъа ушарыкъ, булутладан къолу бла тутарыкъ. Таулуну къошунда айран да ичсин, аны бла чалгъы чалып эришсин. Бизде хар ким жырчыды, назмучуду, келген да жырчы болуп къалыучуду. Жырны, къууанчны сюйген бери келсин, жырлагъаннга эжиу этип да кёрсюн. Къойчу къошда таза шишлик ашарыкъ, тау хауаны солуп, 100 жыл жашарыкъ. Бизге ариу ниети бла келсин, таза жюрегинден саламын берсин. Сау болугъуз.